Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизы боны цытӕн Цхинвалы фарастӕм майы уагъд ӕрцӕудзӕн ӕфсӕддон парад. Уымӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц республикӕйы гарзджын тыхтӕ. Уыдонӕн абон уагъд ӕрцыд генералон репетици. Потом прохождение и идет уже и техника. Репетицитӕ раздӕр уагъд цыдысты уӕрӕсейаг цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы плацы. Цыппӕрӕм майы фӕстӕмӕ та уагъд цыдысты театралон фӕзуаты. Парадыл командӕ кӕндзӕн хъахъхъӕнынады министры хӕдивӕг, генералон штабы сӕргълӕууӕг инӕлар-майор Виктор Федоров. Парад исдзӕн хъахъхъӕнынады министр инӕлар-лейтенант Гассеты Ибрагим. Товарищ министр обороны Республики Южная Осетия, войска Цхинвальского гарнизона для парада во знаменовании 76-й годовщины Победы в Великой Отечественной войне построены. Командующий парадом гвардии генерал Федоров. Ӕдӕппӕтӕй ӕфсӕддон парады хайад райсдзысты хисӕрмагонд сконды 750 службӕгӕнӕджы ӕмӕ ӕфсӕддон техникӕйы фӕндзайиуӕджы бӕрц. Цоциты Марианна, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Перед трибуной знаменная группа с боевым знаменем.